Awal n Remḍan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى بالإسلام نعمة. Akkagi ay atmaten, a tisetmatin, a widak i d-ittḥessisen tadwilt-agi, Awal n Remḍan. Ncallah akkagi ad nettkemmil awal ɣef Remḍan, i wakken ad netɛellem ddin-nneɣ, i wakken Rebbi ad ɣ-yerḥem ncallah, ad ɣ-d-iwali s tamuɣli n ṛṛeḥma. Ass-agi ncallah ad nehḍer ɣef kra n laḥadit i d-inna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isemma-yasen lxir. Axaṭer nekni ilaq ad nili n at lxir, ilaq ur nxeddem ara cceṛ. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen yiwen ubrid akka yeqqim, yenna-yasen liman, liman mačči kan ayen yellan deg wul. Yenna-yasen الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة. Liman-agi d ddarajat, aṭas n ddarajat i yellan. Yenna-yasen فأفضلها قول لا إله إلا الله. Ḥaǧa akk i iḥemmel Ṛebbi, ma d-tiniḍ لا إله إلا الله. Ma d-tiniḍ لا إله إلا الله. Ulac, yeɛni, anwa neɛbed ala Ṛebbi subḥanu. Ala d netta kan i yellan. Mbeɛd yenna-yasen وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. U ma yella ddaraǧa akk tamecṭuḥt, ad tekkseḍ ayen iṭurrun seg ubrid. Ayen, yeɛni, am zzǧaǧ, asennan, ayen ad tafeḍ deg ubrid iṭurru, ad tekkseḍ. Walim ay atmaten amek Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihedder ɣef liman, yenna-yasen liman mačči kan d لا إله إلا الله, d lxedma n lɛali, igerrzen, lxir. Mbeɛd yenna-yasen والحياء شعبة من الإيمان. Yenna-yasen u lḥaya, win ittsetḥin ay atmaten, ittsetḥi acu lmeɛna-ines? Ittsetḥi ad ixdem cceṛ, ittsetḥi ad ixdem ayen iḥeṛṛem Ṛebbi, ittsetḥi ad t-id-walin medden iḍlem. Wagi ad twaliḍ ad ibeddel wudem-is, ad yuɣal d azeggaɣ. Wagi ad d-tiniḍ d lɛebd yelhan, igerrzen. Ɣef annect-agi liman, ukan annect-agi d liman ay atmaten. Mačči kan d taẓallit kan, neɣ ad tuẓameḍ kan, neɣ kada. La, atan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad d-ittwerri, ilaq ad txedmeḍ lxir. Ɣef annect-agi nekni d lumma, ummat lxir. Ṛebbi subḥanu, walim kan ay atmaten. Iqqar di Lqur'an Lkarim: وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Ukan ad txedmem n lxir. Ur d-yenni ara ayen ad tẓallem. Yenna-d ayen ad txedmem n lxir, Ṛebbi subḥanu yeẓra-t, iwala-t, i wakken ad ken-iǧazi. Iqqar di laya nniḍen: وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Ayen ad txedmem yukli Ṛebbi yeẓra-t. Iqqar-d: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Wala amek i d-yenna? Ma yella d aɛeqqa n lxir, Ṛebbi iwala-t. Iqqar-d di yiwet laya nniḍen: من عمل صالحا فلنفسه. Win ixedmen leṣlaḥ, ixdem lxir, ayen igerrzen, ayen yelhan, i yiman-is, mačči i wiyaḍ. Akkagi Ṛebbi subḥanu i d-ittweṣṣi i wakken ad nexdem lxir. Yiwwas nnan-as i Nnbi ucbiḥ, lḥadit i d-yerwa Limam Lbuxari u Limam Muslim. Nnan-as: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ Acu i iḥemmel Ṛebbi n lxir ad t-nexdem? Yenna-yasen: الإيمان بالله, ad tamneḍ s Ṛebbi subḥanu, ad tǧahdeḍ ɣef tmurt-inek, ɣef iman-ik, yeɛni ur tettaǧǧaḍ ara i wakken medden ad ɛtadin fell-ak. Neɣ ad ɛtadin ad nɣen ukli wigad i yellan di tmurt-nni, amek xedmen Izzayriyen di lweqt n tura. Mbeɛd yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni yesteqsa-t, yenna-yas: أي الرقاب أفضل؟ Imi yella yiwen atan ilḥeq-d lɛid, acu, yeɛni, ay yezlu ad ixtir akka? Yenna-yas ad ixtir axerfi igerrzen, yelhan, ad yefk lxir i Ṛebbi subḥanu, ad ixtir ayen i iḥemmel. Mbeɛd nnan-as: يا رسول الله، ma yella ur yesɛi ara, ur yexdim ara akkagi, acu lxir i yezmer ad yexdem? Yenna-yasen Nnbi ucbiḥ, yenna-yas: أن تعين صانعا أو تصنع لأخرق. Yenna-yas ad tɛawneḍ lɛebd ur yessin ara akkagi lxedma, ad s-tweriḍ lxedma, ad s-tɛelmeḍ, ad s-teslemdeḍ lḥerfa. Lḥerfa, atan tesɛiḍ laǧer aṭas, d lxir ameqqran i txedmeḍ. Mbeɛd yenna-yas uṣaḥabi-agi: يا رسول الله، إن ضعفت عن بعض العمل. Ma yella ur xdimeɣ ara akk lxir-agi, acu nniḍen i d-iqqimen? Yenna-yas, walim kan ay atmaten. Yenna-yas: تكف شرك عن الناس. Ur txeddmeḍ ara cceṛ i yimdanen. Yenna-yas: فإنها صدقة منك على نفسك. Yenna-yas, ma yella teqqimeḍ ur texdimeḍ ara cceṛ i yimdanen, atan tṣeddqeḍ ɣef iman-ik, ɣef nnefs-inek, ɣef tanefsit-ik. Akkagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yettweṣṣi lɛibad merra i wakken ad xedmen lxir. i wakken ur ttilin ara ad ɛeǧzen, ur xeddmen ara ayen i iḥemmel Ṛebbi subḥanu. Ma yella ur zmiren ara, ur tezmireḍ ara a gma neɣ a weltma ad txedmeḍ lxir, ur xeddem ara ccer. Ma yella ur texdimeḍ ara ccer, Ṛebbi subḥanu ad k-id-iwali daymen, amek i d-neqqar, s tmuɣli n ṛṛeḥma, Ṛebbi ad k-iǧazi جزاء عظيما, axaṭer tuɣaleḍ d ahl lxir, u nekni d lumma, lumma ixeddmen lxir, ur nxeddem ara ccer. Akkagi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amek i teẓram, yiwen d aɛdaw-is, d ayahudi, d lǧar-is, ixeddem-as ccer, yettawi-d ayen n diri, yesrusu-t-id kul merra d tama n uxxam-is, walakin Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, kul ṣṣbeḥ ad d-iddem ayen i d-yewwi akkagi, yeɛni n nnajasa, ayen yumsen, turṣaḍ, ad ten-yawi ar umkan anda i ttqiren turṣaḍ, kul akkenni, yal ass, yal ass, wasmi yehlek uyahudi-agi n lǧar-ines, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yexdem lxir. Acu-t lxir-agi, aytmaten? Iruḥ iẓur-it-id. Iruḥ iẓur-it-id i wakken ad iwali, ad s-idɛu, i wakken wala rubbama ad iḥnin wul-is. Akkagi Ṛebbi, yeɛni, yehda-t-id ar lislam, yuɣal d ineslem. Akka, aytmaten, ad nedɛu Ṛebbi i wakken ad nili n at lxir, i wakken ad nili d inigan n lxir, ad nedɛu Ṛebbi subḥanu i wakken ad aɣ-d-iwerri iberdan n lxir, ncallah. وما على الله بعزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.